Moryc, nie chciałbym pośpieszać procesu wyciskania lepkiego owocu, ale... Pośpiesz się! Ja tu zaraz padnę z głodu! Widzisz ten chudy brzuch? No robię co mogę, wyciskam! Latająca włosienica! Tak! Moryc, pobij bestię, by straciła przytomność, zanim dopadnie mnie tymi swymi zębiskami! Mam pobić tupecik? Czekajcie, to taka inna nazwa na włosopotwora? Bij go! Ten oto tupecik! Zostać ma zatupany za to, że mnie tak nastraszył! Zbij go! No dobra, jak tam chcecie! Gdzie uciekasz? Tak? Poczujesz mój gniew! Naprzód, Moryc! Jeszcze masz klapsa na zachętę! Moryc, gdzie wszystko... jakby to ująć? Straszna włosienica pożera Morycowi mózg! Będę chronił królewskie stopy! Co? O! Nie, tupecik wylądował mi na czaszce i tyle! Patrzcie! Lepki sok z owoców! Przykleiło się na dobre, no! Mord, tyłek Morica zawsze był pokaźny, natomiast mózg jego jest bardzo malutki. Poważnie? O tak, ostatnio mówił, że chmury są, uważaj, gazem wodnistym. Nie wie, że są z waty cukrowej? No głupca z potworny mówiłem. Co nie? A nie? Nieważne, chodzi o to, że jego mózg jest za mały, żeby zaspokoić głód mózgowy włosienicy. To nie jest żadna włosienica. Tak, ty chcesz, żebyśmy tak myśleli, ty włochaty zły potworze. Pomożesz mi pobić potwora, zanim nas szalony weźmie i napadnie. Możemy użyć kijaszku? Mord, cóż to za pytanie, oczywiście, że możemy użyć.